Awe mi kier habri siman bisando danki na e gobierno nobo pa continua cu nos vision y cu nos maneho. Y mi ta duna un ehempel awe mainta, e remedinan pa pensionadonan di azv. Pasobra nos ta corda cu na aña 2020, memey den pandemia, Hulanda a exigi di nos pa corta 60 miyon den cuido, 60 miyon di azv. Un di e medidanan cu Hulanda a impone riba nos e tempo ey ta cu nos tin cu baha e lista di remedi cu azv ta cubri. Nos a protesta energicamente pero Hulanda no kier a scucha. Kico nos a haci e ora? Nos a dicidi bay crea un surplus den azv pa asina azv por bay duna pensionadonan remedi bek y si bo tin un surplus Hulanda no tin mucho di bisa e ora. Y dicho hecho, fin di aña pasa nos a wordo informa pa azv cu tin un surplus. Minister a di dia 17 di december 2024 di nos Gabinete Wever-Croes a tuma e decision pa pensionadonan haya nan remedi bek y awe mi ta contento di mira cu esaki a bira un realidad entrante 1 di mei mane cu azv informa nos aña pasa. Un pabien na pensionadonan y duna Cesar loke ta di Cesar. Danki na e gobierno nobo pa sigui cu nos vision y cu nos maneho. Un feliz dia!